Ababwatani b'ekiama kia ODM bagendererete kweroberia ase omoyega omonene bw'ogochengera okobao kw'ekiama ekio ase emiaka 20 ime y'ekaunti ya Kisii rituko riangio. Omojumbe omokoro bw'ewodi ya Omojumbe omokoro bw'ewodi ya Kiogoro gose omwamsia bw'ewodi ya Kiogoro Omosike Samuel Apoko nigo anyare koba gakobwatoka okoboria gochia ase baria bonsi Barache goikerana ase omoyega oyio, ase anyare koba gakobaboria baikerane ase omorembe naboigo obotoereru. Ase anyare koba gagoteba ng'a eyio nere egango eganga y'abarai abange, ng'a nonye nomowasiri bwe chisemi omosike Julius Bigosi Ogamba. Oyo gakorokwa Omweshimiwa Samuel Apoko, omo-MC o Kiogoro Kabeire. Bono ntebie abagusi baminto ng'a baria mwensi more ababwatani bw'echama ya ODM, mwensi motoke ase estadium mambia, naende mogwere kamwe eparty leader ekorokwa Omweshimiwa Raila Amolo Odinga. Intwe nabagusii, intwe twamenyeire chinsemo chinyinge chia Kenya, etokoraria omorembe, obwanchani chingaki chionsi. Eganya abagusii nainwe mokweboka boki ng'a nainwe motagete oboraai engaki ende, Ogatomotwara omorembe, naende mwareganie abanto bonsi ase ecommunity yaito ya Kisii na koba mono omoyega oyio totagete obe obe very successive. Mwaka Raila arore na abagusii mbamwanchire na bamwanchire korwa abwo ritang'ani egekora twamwakeire chikura mara gatato. Bono on behalf ya omo CS naire ribaga eri gotebia omogaka Raila ng'a you are most welcome to the delegation meeting na anniversary 20th anniversary ceremony ye party ya ODM in Kisii. Igo omogaka karibu karibu naende karibu sana. Na onde otagete koreta fucho, otware komosaba ng'a Omoika Omochenu omobwate, onye enfucho eyio atagete, atige omokutano oyio oraera, nere ache abange omokutano oye, amanye gokora fucho. Egekoera, onye totagete oboraai, ntotagete abagere abwo ase Raila akorwa. Ntotagete abakenya bande ase abakenya bande bagocha gusii banyore omorembe. Igo twatenena naintwe na abagusii on behalf yomo omosiasi oito bwe education Julius Migosi Ogamba, yogoteba ng'a omorembe noro totagete, onde bwensi ore Omokenya nabwate ribaga ri'ogotara ande onsi Kenya na koa mono Gusii yaito ase tokorwa na ase omosiasi oyio akorwa, ng'a omoyega o mambia twanyesabeire amasikani amanene na obwanchani bw'abene oere buya, na ekero oraere buya tomoirere Nyasae mbuya mono. Okwo nakwo kwarenge okogania kw'omosiasi na abagusii baito bonsi.